Oke, sore hari ini kita akan terbang. Sore hari yang mendung ini kita akan terbang, melihat situasi di atas dan kekuatan DJI Flip di cuaca mendung. Kita lihat dulu di sekitar rumah saya ini cuacanya. Ya, di sekitar rumah cuacanya cukup mendung dan angin juga lumayan kencang. Kita lihat ya, pohon ini goyang-goyang, tapi tidak mengapa. DJI Flip memiliki gimbal yang bagus, jadi yuk kita sama-sama oke. Ready for take off. Angin kencang sekali di atas, tapi tidak mempengaruhi kekuatan DJI Flip. Ya, kita naik paling tinggi coba. Oke, kita gas, kita akan jalan ke arah sana ya. Seperti biasa rutenya. Sinyal masih bagus, ketinggian maksimal sudah. Oke, sampai di sini kita coba berputar dulu, melihat situasi dan kondisi ya kota. Iya, ini di belakangnya ya dia. Oke, semua cuaca tampak berawan ya. Kalau di bawah angin sangat lumayan kencang juga, tapi di atas sepertinya agak mendung ya. Agak mendung ini, tetapi kita coba jalan ya. Kita putar dulu, kita ke arah titik semula. Kita mau ke Padang Gulung. Kalau nyampe, paling kita nyampe bundaran. Semua. Oh, ini tol ya. Oke. Terus, nah ini daerah Alam Sutera ini. Keren. Oke. Iya, semua sekeliling ternyata mendung ya. Ya, kita kembali ke titik semula. Di sini kita akan jalan, di depan situ ada bundaran guys. Ya. Dan ketinggian 149, coba naik 1 meter lagi bisa nggak? Ya, maksimal 150 meter. Sambil kita lihat ke bawah, sudah melewati 200 meter. Kita coba saya coba keluar dulu ya. Kita coba di luar saja biar sinyalnya bagus. Ya, sinyalnya ternyata betul bagus. Wah, sinyalnya sudah. Iya.
merah ya. Sinyalnya merah dan kita coba jalan di kenapa ini ya, cuaca sedikit mendung jadi mengganggu penerbangan kita. Kita sudah jalan 400 meter dan sinyal nyangkut-nyangkut karena dari tadi ini angin terus ya. Ya. Oke, kita paskan. Apakah sampai di bundaran situ? Ayo, apakah sinyalnya nyampe di bundaran? Terus kalau dapat ya, kurang lebih 600 meter dari tempat saya berada. Oke, nanti pas di bundaran kita akan lihat view golf ya. Ayo. Wah, sinyal hilang. Sinyal hilang guys, kita tunggu pesawatnya. Apakah masih bisa connect atau tidak ini? Kita masih menanti pesawatnya guys. Ternyata di angin kencang jadi 600 kilo ya, maaf 600 meter sudah lost. Wah, lumayan lama ini. Berapa ini? Kita mungkin maju sedikit ya. Ya. Ternyata pesawatnya tadi balik ya guys. Oke, kita cancel dulu aja. Kita kembali ke Golf, mana dia? Kita kembali ke bundaran. Oke, kita coba lagi. Kita coba lagi, apakah bisa? Oh, ternyata tadi pesawatnya pulang ya guys. Ya, kita coba lagi. Sepertinya angin kencang sekali ini guys. Kita geser, kita agak duduk di sebelah sini. Ya, oke, lanjut. Tujuan kita ini. Nah, apakah kita bisa sampai ke sana dengan selamat? Wah, sudah 500 meter. Atau kita buat dulu ketinggiannya, coba sebentar ya. Masih kuning. Kita coba naikkan ketinggiannya guys. 200 meter, coba kita naik lagi supaya sinyalnya bisa lebih bagus. Bakal lebih bagus ya. Masih bisa ternyata ya, karena kita naikkan kita bisa dapat sinyal yang lumayan bagus. Oh, RTH guys.
Oh, masih bisa. Apakah masih bisa? Oke, dia minta pulang guys karena memang angin di sini terlalu kencang ya. Oke, tuh coba kita lihat ya mapsnya yang hijau-hijau ya. Mapsnya yang hijau. Ya, udah cukup. Kalau kita lihat di mapsnya ini guys, pesawatnya lumayan ya, goyang-goyang ya. Iya, oke. Kita tunggu pesawatnya pulang. Sinyal masih kuning, berarti masih jauh nih pesawatnya. Masih 100 meter dari home point. Belum kelihatan pesawatnya ada di mana, drone-nya. Oh, itu di atas. Tinggi sekali guys, luar biasa. Dia sudah kecil banget guys. Oke, kita nantikan dia turun sebentar. Kita cancel dulu guys ya. Sekarang kita tidak jadi ke sana karena memang sepertinya cuaca tidak mendukung. Sekarang kita muter-muter komplek aja ya. Oke, ini komplek kita tinggal guys. Sudah mulai kuning ya. Nanti kita coba sedikit buat cycle ya di kolam renang. Ya, kita ke kolam renang dulu guys. Kita coba bikin cycle circle ya gitu ya. Oke, kita tunggu sinyal yang bagus. Coba kita turun dulu. Ketinggian jangan terlalu tinggi. Nah, mungkin di sini sudah cukup mungkin ya. Ya. Oke. Tapi ini masih terlalu tinggi, tapi kita buat lebih rendah lagi. Oke. Sudah kelihatan dari sini. Kita coba bikin circle guys. Oh, modenya mode ini dulu biar smooth katanya. Nah, ini masih kalau di atas dulu guys, lihat guys. Oke, masih punya baterai. Sekarang kita coba tilt up. Ya, itu saya guys di bawah ya. Oke, coba kita agak turun. Wah, turunnya susah sekali ya karena banyak angin ya.
Oke. Coba kita fill up guys. Wah. Nah ini nggak terlalu tinggi ya. Fill up sampai di ujung ya. Oke. Wah, sampai ujung nih guys. Sekarang kita coba balik ya. Kita coba balik. Kita sampai di pos security, kita ambil tampak depan dari kompleksnya. Oke. Ya. Mana ini jalannya belum lewat? Oh itu. Wah cakep banget guys, jalannya guys. Iya, ini sampai gerbang security nih guys. Di sini kita akan putar balik nanti, habis itu kita akan ditentukan. Oke. Ya, baterai sudah lemah ya. Kita dia minta pulang guys. Kita cuma sebentar, kita ambil footage depan dulu. Ya, iya. Oke, siap-siap gas. Kita masuk pelan-pelan. Iya. Dan kita return to home guys. Baterainya sudah harus menyuruh kita landing. Oke, landing. Wah, itu ada drone juga guys, keren guys. Asik. Coba kita lihat sebentar ya. Ada yang main drone juga itu. Ada teman nih. Mana dia? Tuh. Ya, apa kita kejar guys? Boleh. Nah itu dia guys, videonya guys. Oh, dia sudah minta pulang. Waktunya kita harus return to home ya. Oke, kita akan jumpa besok sore drone yang baru di kompleks. Kita akan coba RCH di sini, ya apakah bisa?
Iya, ternyata bisa ya. Oke, landing. Keren sekali. Wah! Hari ini mendarat dengan sempurna ya. Oke. Kita akan jalan-jalan lagi besok. Oke guys. Kita akan jalan-jalan lagi besok setelah kita cas baterai. Oke, thank you.